Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, kesempatan kali ini kita akan berbagi tutorial cara meracik untuk obat batuk. Oke guys, kebetulan semalam saya batuk, jadi nggak berhenti-henti karena kita ada bayi takut tertular. Akhirnya kita coba untuk meracik obat batuk dan ternyata hasilnya sempurna guys. Batuknya langsung berhenti. Lalu apa saja obat yang bisa kita pakai untuk jadikan obat, maksudnya racikan apa saja yang bisa kita jadikan untuk obat batuk. Tapi sebelumnya guys, silakan klik tombol subscribe dan tombol notifikasinya karena subscribe itu gratis, dan semoga kita semua dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Oke guys, jadi racikan pertama yang harus kita gunakan, yang pertama itu ada lemon ya, jeruk. Ini sisa semalam guys yang saya pakai, jadi cuma sebelah ya, cuma sebagian saja yang kita pakai ya, dan kita akan pakai sebanyak ini. Bukan busuk guys, ini karena lama penyimpanan jadi seperti ini. Kemudian sendok makan pisau, kemudian madu dan kecap. Oke, jadi untuk yang pertama kita akan iris dulu jeruknya. Oke, segini saja cukup. Lalu kita peras. Jadi kalau kita baru mulai batuk ya, minum ini insya Allah kontan ya, karena saya juga semalam kayak gitu. Jadi mulai batuk, kemudian saya minum racikan ini, alhamdulillah batuknya sampai sekarang nggak timbul-timbul guys. Jadi ini untuk supaya sembuhnya sempurna, jadi kami buat racikan lagi guys. Kemudian kecap guys, kecap pakai ini. Jadi satu-satu saja guys takarannya. Jadi ini bisa untuk solusi ibu-ibu atau bapak di rumah kalau anaknya sakit ya. Jadi nggak perlu kita beli obat-obat di warung-warung, cukup yang ada di rumah saja bisa untuk jadi obat. Oke, segini, sekitar 1 sendok teh ya. Oke, kita masukkan. Selanjutnya kita tuang madu. Juga sama takarannya seperti kita nakar kecap tadi kan. Oke, cukup. Jadi satu-satu kan, 1 sendok teh kecapnya, 1 sendok teh juga madunya, kita tuang, kemudian kita aduk lagi, kita mix lagi. Jadi rasanya tidak terlalu asam, ada manis-manisnya guys ya. Tentunya anak-anak juga suka, dan insya Allah yang paling penting itu adalah aman guys, karena ini kita sendiri yakin dan tentunya alami, tidak ada efek-efek yang lain guys. Dan ini kalau saya nggak ditambah air ya, kalau saudara-saudara mau tambah air ya silahkan. Jadi kalau saya langsung diminum kayak gini guys.
Oke. Oke guys, selanjutnya kita akan minum dari obat racikan kita. Ini obat batuk yang alami. Oke, bismillah. Mantap, alami, dan insya Allah akan diberikan kesembuhan. Mungkin hanya ini saja tutorial kita pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.